Pawawina o le au nanga lau EFKS TV o le fua tau mai le nei vaenga o le Afiafi le tatou pokalame masani o le Suluaulama talo atu ma le whaamalo whiau matiu te sa whengai masio tatou atunuu i le nei fo yaso o le tonua tau manuia whiau mga aluenga po whea lava le tafa o le soifua ma le ola sa tautuai au auna a tinae ngā lulue i le nei aso ia manatu lava le tatou pokalame ia o tau i manu ia whiau mga aluenga le ngata i samo nei ia whapea fo i o tatou paanga ma o mai tatou pokalame le Suluaulama e tunu e mau fa leo pea le nganga whaftai tele ia ma whaamua le whaftai tatou lango au tu o le tatou pokalame o le mtanga aluenga o pisinisi ala manuia maleipa o le whale o loa le SOS ia ma le papa instant koko Samoa tu mai pea le tau au e lango ai le tatou pokalame le Suluaulama mwhai o ne tu inatu ilo mauta malaulawa ia po lunga whai upenga whai langi atunu e mau le tatou pokalame ne o Suluaulama wha malo i ngā luenga sa whengai mautou tatou lango au tu ia whaftai fo i lango mai pea mwhai untu inatu le tatou pokalame ia tatou paanga mai se lawe i tatou samu nei wa ai fo ia nei tatou paanga anga le leina tatou whale o loa le SOS ia whapea fo i le tatou papa instant koko Samoa latu lo se whale o loa nei whaatau ai ia whaatau lo sau koko Samoa na lango mai ai tatou pokalame mo le tatou Suluaulama ia i lea Afiafi ma lea Afiafi ia whamalo i le tu whale o le kalesia mo le talo manatu foi ia o solonga manuia ele nei aso whamalo ia te utou te mao le kalesia mo tō whalitua pe hoi lau whainga luenga tōwhia le atua sunga i whawhengainga mo la tō whalitua ia whapea whaululunga ma lau whainga luenga i kalesia ese whitai tunga wale tala leia le li i samo nei whapea foi ia tunu e mamao whamalo foi tele lava utou tiu te mawhaiva ia ese mai ai ia le tū whalenganga ia whea ngai foi mautou le aso ma le aso whamalo atu le tatou pokalame le Suluaulama i ngā luenga ma talo sa whea ngai le nei aso whamalo le malo whapalo le tū whalo le malo pea o lai whanga solo le whono le kapeneta i le te minei ia manatu a tau matale whiunga le whamalo ia i la tau a tatou amata mai lea o le malo o le tai au nei manatu o mo le mawina ia le toi whatautou ina ai o lea o le malo se ei mai e tau ave le no foa o le ao le atunuu ia mo le isi lima tausanga whamalo atu lau whiunga le ao le malo le tuia ana ia mo le toi se ei mai ia e whaawau tiu te wha o le malo o le malo le tutotasi o Samoa i le nei vai tau wha malo atu ia tali wala au le tofi mai e le nganga o le atua e ala i le atunuu a vea e fo i mao le malo wha malo atu le tatou pokalame le Suluaulama i lau whionga me le masiofo ia ai o le tai ia awa ia tofinga e le whaingofie ia au mai pele nganga o le atua ia wha malo fo i le suyao me le masiofo ia o le fono usua le atunuu po le fono whaitu la fono ale malo Samoa lau whionga i le fonga whitalai me le sui fonga whitalai ia o le whionga le palimia me le sui palimia me le kapeneta sui umo le fonga usua le atunuu fono whaitu la fono mai al tai o le tuangai ia ma le vaenga whaufai whionga i li whaipule ia o le kapeneta ia ma whaipule umo le fono le atunuu wha malo atu whitai tunga utou i le nei vai tau whengai o tau ma le fono i le nei fwoi vaenga o le Afiafi nai tala o mai tai ia manatu o lai toi titia ia whaile lafo ia ma whaile i unga o le toe iloina pe o na tu mai e whamasinonga toe sila o le palemene i le i unga ia ma fwoi lea toe iloilo le i unga e pe o na i aita o le tuangai ma le whaile tusi le nta ata o to mai le unga whamasinonga ia manatu lai toi titia ia usi le whaatou whalanga inga le palemene ia na whaia ilo leo le unga po le altulanga waiai i le unga le komiti ia o le a toitu ese mo le luasu whamasina pe lua tausanga ia whanga solo ia manatu le palemene luna o tele ia po le a fo isfa to whala ingo iai ia pe talia le unga le komiti
pe to fasa vali e pe ona yai ya tatou talia tonu stemi ya ma wale vaenga pe ona yai fono al parlemene o fanga solo tem nei al fa malo mo to le me fai na ngalo tatou Suluaulama ya wow fono uso la tunu talo sia uma so se Samoa so se mea Tapuaiga la uma tu la fai lotu ya le nei vai tau wo la va foi ile au la iti male au onga e u faali male nganga fata wa ina o le whanongo longo le whono le tunu. Wha malo atu tu whai mam tiute, wha malo i lulunga wha ululunga mta ngā luenga o le malo. Au whai ngā luenga, wai vai malima iai ati na e le malo. Wha pia vai ngā uma o lo tau tuai, wha malo atu tiute mwhaiva, sa whea ngai ma utou. I le nea so wha malo i le mta ngā luenga o tangata ta wha mai mo mai fafo. Wha malo atu i lau fionga le tamaita i pule, ia fa pe foi le pulenga ma le fai nga le nga to ma na tu le sa pisi o to ia ona o le meli tele nai sa tau nu nei ta yao ma na tu lava tau la muan tanga le nga tanga ta fa mai mo mai fafo i le fa nga solo ino va nga ia le nga ta foi le o tanga le nga le wafu ta to wafu i mata autu ia o tanga le nga le tiute va nga fa pena tanga le nga o foi le o fe malanga inga ia ila to malava le sa fita i tunga le nei aso i le taunu mai ai ko ngu mai ale o se va o lo va meli va o se meli i Samoa talu mai ona afia tatou i le fa mai o Komiti le to ato taunu mai le nei taiao e mana to foi sui le va inga nei talfa tai o pia i le to te le tangata mai fafo ia sa valia lunga tatou talingalu ia mana tu foi os fasil nga malo si le nga tele o ta vale o pasese o fale o loa ia tu taulanga o fale ainga vai ngum fa pena o le o fai fili marketi o mitiafu ie e nei talfatai ia ona o le taunu mai o le meli asia mai si tatu tunu so swani fo le nei vai ta o fa malo tele tanga luenga e pe ona yai ia le ngalulue ia wale deva ingol tatu va ia ole whaptonga wafu por Samoan Port Authority ia ole tatou vaenga ale tiute ia ole vaenga whimalanga inga ia ole vaenga le tangata whau mai mo mai fafo ia nei mtanga luenga atono misi se mtanga luenga ia ele mwhaiona ona ave se ai ia le ona ngala tau taua i ala atina el tatou tunu ai mai se lava ia le tatou e o tova mai tafau mai se tatou tunu ia fa malo atu ia te utou ma e fa malo le fai pisinisi le ngata i le au fai pisinisi la poa o le fai fili marketi mai la to malava tau lava le lo fale o lo itua ma la pisinisi le fale fa malo ai tatou por kalame le Suluaulama li tiute ma fai vale ne yaso le au fai avita vale ko i laki au ko sa vale tu mai le stamina fa fale on o so ngale piki ta vale ngale piki pa sessia la au avita vale la iti lu mo fale o lo al fal fala wale lu mai fe ave ai nei para langina ia talusia o nei le fase la se pa sessia sta vale titi ai nei vaenga na ia nei se tia fo itato ia ai mawai nei vaenga na le mo le tatou tunu ia male vaenga o nei tatou tangata tafa mai fafo ai malo mo to laki fo o to ai le laki mato i le tatou va alen tau nu mai nei taiau nei vaenga fa pena fa malo ai tatou Suluaulama ne fa malo le nei tatou mato matutua o le au nei tatou mato malo lo pensione mai nga luenga fa malo atu Tapuaiga i nei aso ia fe ngai fo o to matiute ese fa malo atu fo i vaenga pe ona yai nei vaenga ia mole si la fia le tatou tunu ia le yai le tatou fa malo le i le vaenga le o tatou tangata matutua i mapu i whangalele fa malo i le vaenga le maota i salafai ia ona le asfa malo fo ila to nga luai tamai ta isai mai lele mai la to uma lo nga lu vai tato mato ia fa malo atu ia tato por kala mel so manatu fo fa o tato fa talo fa ne tato mato le ayo fa ta tolia i ngase
fa po fea mo mai o fale mai mto tua po fale mai no tua ia po le mauta male lawa ia fa malo atu tato por kalame o le Suluaulama ia te utou fa malo lava tiu te mawhai vai mai se to Tapuaiga o manu ia i fe au si o tato watunu i le nei fo yaso fa malo i le fa malo i paanga malava le tato Suluaulama le ngata samu nei ia o tolo mafuta mai atunu e mau tutuila Hawaii Amerika Alaska fa solo atu le tulangi na o atu le atu Europa ia fa solo mai ai o mai Afrika fo Somalia le masani mau mai tato lo faanga ia o mai Australia ia o mai ai i New Zealand o mai Pasifika i Fiji so se nu o Pasifika ia to fo i mai samo nei fa tala fa tu tato tato por kalame Suluaulama ia te utou po fe lava ma o mai tato fa se launga to titia ngalo nei matua ma fa nau ia ngalo nga fai pea ia o nga fa nau ia male tau tuina nei matua ma lo lava matua mo ngalo nga tele ma lo foi fa nau to anga o to la o ngale yaso fa malolosi to titi foi umal nei to sang i le fianga ia ma onga manatu foi afa pele te mo mal tato fa sa longa tunu ma ale nga lapka onga ia fa malolo i ma to po fela vete ia o ia onga ia fa malo atu malo le sai malo ia la ia onga lo fenga i to pe fa pele te mo mal tato por kalame ia tunu e mau fa malosi o te fao ia wai ke wa fa pe wa sa loko le ia sesi le ia sesi fai atala ia o pele sa mea onga nei te nofona o na New Zealand po Fiji po Australia po fela ia ele sila mai le tua ia ele fa maoni o fai ngale mea onga ta po ia tu tamama tina nei male ainga ia male fai au mal faltua male au lotu ia au te fa o ina mena onga to anga fai mea onga fa malole mo nei fa na wa onga ia le ngata fo ile au nai matua o lo fitai tunga i le tautua ina o tou i so se fe au ma so se tiute e ala i le whaale leia o tou a onga ma mea ma wha pena wha malo e tou matua i nei vaenga lea la whai sta tou malonga pu lava toi fo i mali tatou malonga maua se wha upoponga le tatou por kalame o le wha malo stino le ola awane i ngalo wha malo stino o le vaenga le tatou ola sine tamai wha fianga lava lea to fo i mai ai fa au tatou por kalame ile fa malostino ole ola o pesere nei e wolo fa tua i wari fo uma tu fa te si le sakalame te fa pepo mai le tani fo na sa na o fa tali le tele o aso sale ai so ma salo o ai se taimi o ia o se aso o soi fua pea olo ua tua olo na fina ngalo ia o faa momoa o ia la valena na tofia i taua o le masino le mana na ia o funga o lau a ele i la vale manong ia tosina i lo tamafa sa ilia i pea mo oelo uau tu mai a lonely ma la upele a ita o le alofa ua mauni ua whaatino ina oa ulava mo oe o e lava moa na pelea wana oe ilo ufatu e uina tai ai le talalele ne fili e tau mawhai i a masei a ole alo famoni e ilo i a sofa a benei o ia i oni wha a pita uli e alia e mai
te mai I taimi o whaingata. Taliu mai tātou porkalame o le Suluaulama, ia nai pesepesenga, ma nai whawhiwhianga, ia e wha toa i fōi le mai ai o whiau mga luenga o le nei aso. Ia sa whenga i mai se tātou tunu. A lewa, manatu lewa ta pena mai le a whiunga i ato le foa, se wha poponga le tātou porkalame o le wha malostino leo la one ingalo, le tau longo lava le al tātou porkalame, male lango mai am tanga luenga le soifua malo loina, o le vaenga le HIV/AIDS, o le vaenga o le kānesa, manatua foi, o le masina le o kitopa, ia ua whapatino lava, ma whaasino i le whamamaluina, o le puipuinga o le kānesa, le ngata foi lea o le manatua i lātou, a afia soifua ma le ola, ia ma afia i le whaama i le anga le nei o le kānesa, e ala i le piniki, po le pink taupa, ia tawala mai e i le vaenga le soifua le kānesa, lango mai fo il tātou porkalame o le whamalostino le ola, ia male lango fo ia le vaenga le TP po le whatwhata vai, ia ngā lue wavalua ma le tātou wharkoleni vai vastai, le whionga ia tole foa, ina ia whamawhapea le whiau, o le whamalostino se vaenga o le tātou soifua ma le tātou wola, tā awal ne Afiafi whamnatuatu, whaisau whamalostino, ia e tele ia lala ma e whamai areleni ne yaso, ia masauni tali ngā sua le Afiafi, ia mawha tāpena atu ai malo longa awane ingalo ia whaisau wha malostino. A leo tāpena mai whio ngā tola foa, o se wha malostino fo i mo i tātou a toi taliu mai ia wha uau tātou porkalame o le wha ufonga le nei o tātou porkalame o le wha malostino o le ola. Exercise is life. Famarostino oleola. O legs alela o upper body o lower body low upper body upper. Okay, you can see it. All different sit up, leg press. 10 reps and then move around. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body. Move around. Here, legs extend. You can see this to build a muscle. The legs. That's good. Yeah, you can do that for the whatever part of your body you must do it. 10, fear. 6, 5 out. 8, Okay, yeah. 9, 10. Okay. Mother, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs ascending. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, a leg, the power, and this is your upper body. 10. Okay. Yeah, move around. This is for the stomach. Okay. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go. Move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing.
Exercise is life. Whamarustino o le ola. O ponga o le tātou porkalame o le whaamalustino o le ola. Ia o le ngā luenga wā alua le tātou EFKS TV, ma le tātou whale whaamalustino o le Hims Fitness Center i Vaivasetai. Le awhionga ia tole foa. Ia e lango malosi ai vaenga le soifua maloloina e pei o le HIV AIDS. O le vaenga le kānesa. Ia ma le vaenga le GP po o le fatafata vai. Te whaleo le ngā whaaftoi tele i le nei vaenga i o le mtanga luenga le soifua maloloina o na o le lango mai le whiauta ulongo whamalostino o le ola ia whapefoi la whionga ia tole foa ma le tātou whalekoleni i Vaivasetai ia ono le tāpenanga o nei vaenga ia e whaamalosi il whiau o le whamalostino le ola peia o le tau mātau atu i la whiafil nei o le whamalostino foi lea mo au ta alo le tele whamalostino ea e peo le nganga o le whiau tau longo po le ale whamalostino e ngā whatia whapei lo maota i lo lawa ia manatu lava o le savalivali ia po le savalivali le muuluna skepu ma vai ngā whapena o le whiau tau longo lava ia wane i misi lau whamalostino i le Afiafi ma le Afiafi fai pea lava le winga o le tātou porkalame e tu sai fo il taulongo le ngata o le tālo fal tai au ia whape fo il tātou porkalame le o le Suluaulama tele wha mai o lo o po ia fea so i fua ma le ola o tātou ia manatu fo ia o le wha malo stino a tonu e fsosoani lea e whainga tai o na afia tātou i wha mai wha marisio tātou tino whainga tai i o na mau tātou le wha mai i lea taimi ma lea taimi pe o le taulongo lea tātou au nanga tau ala atu le tātou porkalame o le Suluaulama ia manai vaenga ia ngā lulue vava alua vava atolu so san mai fo el soifua maloloina tau whaamalosia le whiau ia whaamalostino le vaenga o le tātou soifua ma le ola whaamalostino le ola o le tau sami me ai pāleni o le tausia o lo tino ia pāleni o le tino mosi ia ma le soifua umi o le whaamalostino le ola. Le whaamalostino le whaatino le niaso. Ia whaifo i tāiao, matala tāiao, ia ma whaifai ai pēr. Ia se i maualo tino soifua malolo i na leit. Ia o le whaamanatu le al tātou porkalame o le whaamalostino e ala i le nea Afiafi. A whatonu le tu lai lima, la se atu tātou potu au tū, e whaise tātou whaafianga tofo i mai whaawau le tātou porkalame.
Nai Afiafi lava e whaango no whamalua I fōi le ne Afiafi I lo tātou tū vai manuia I le mai e whao mga luenga le ne aso ai le mawhai lava o na tuua le taulongolonga le nei por kalame ia ma le tau mawhai atu le tātou au nanga o na o lau saonga le mūlau tele a tonu fo ina iaini whaalawe lave le nei aso ia le o maua le tātou por kalame ia e te tonu ma le wha moe moe ia ele o iaise whaalawe lawe fo ile atu ngā e ono whapule na I tātou tau longo lawa le tātou Suluaulama tau tua nā lau saonga le mū a whape lau tāpena ngā ili whale le neafiafi tau ave le mū lau tā vale tau ave whau tauta tau ave whae tete I lunga o le awale tele I lo wanga ia ili whale vai ia lisi tā vale le te lua whaasoina le awale tele ia vai foi na tātou tangata e uia ta whaala e ngata I lea ia o ngai wila vili vai o ngai pasika manai vaenga na
ina ia amana ia e tātou o loo whaasoaina le tātou a wala ta vale a whaatoa le mulo sa be mautinoa lava e ono vao ni whaaloa lave ona afia i tātou ai a whaamasau lau ta vale ia e vave na i tau nuu le whale ia e a tupu le whale lave e vave fo ina e saru watu e te leto e fo i mai ia e tu atu lava i iau tawhatafa tau tua nālau saonga le mūlau tele ia vai fo ina i te ua e lua me maua tupu le whale lave a le a whaina le me tō tino ti ngā e fo i leo le ulu e toi sa ili se leni e whai ai ia a fia i lo ma le soifua ia lo na winga ua tele leo ngaonga mati ngā ina tātou ma ainga matau ainga ma wo le ngata li ti ngā ina fo i le me tau tupe ia e sile ona ti ngā ina i le mawhau ia ono mo tia o mafutanga pe atu tupu whalave lave o le tau longo lava le al tātou porkalame ia ona o le whalave lave ono a fia i tātou ai maise lava lungo awal tele ona ua manai tātou awala tele au tātou awala ua manai ia la fua whai atu le tūla ia ana ua matua i manai lau tele o wala ia whai le mu wai mawhatu atoa lo mawhau tawhina lau tāwale ila ato fo e ko sia le mga ala ko lo sia lau tele ia vai wala tele le awala wa kau wale peo le aso le asa le mu ala o kei teminei le mu lo savali e ono la vea o le tavali tele vave lau savali wala tele la wal tele wa sawa fo ile fa malanga i tavali fa tete tatou ia o lo tau ave ina tatou tavali fa tete fo i oe pe a ekolosia le awala tele ia tu lava ina yo taftafa ia le saunga le mo tatou ina to fa lava le ina fo tatou ia o anga tu le fa i wino fe au manga luenga o le ne yaso fa malo lava nga lulue i ko kupu was fa lave ia to fa le tonu tatou ia o le o mai fo le tau Afiafi fa mai ia fe au manga luenga si o tatou tunu e si ka vale le na ma o tatou por kalame ele o fa lave o ka umia wa ele ka vale nga ele ke me kiliva o ka vale ele ke me kiliva ele ke me le kiliva ia le na ma wa na afia wa la vea ile loli la container ia el te milal nei ia wa laki ona ole anganga pui ole atua ia na le aima se me ole afta vale afia ia na ole ta vale na fale ngaina ia ai faftai sa manuia le afta vale ia ai na ole ta vale na faina ia wa tilil te min nei na fia le afta vale ona ua maua lan tawal fou ma naia foi ia a tonu o le kule le inga o le maua le tawal fou ia ana mai maua le soifua lau sunga whenu whapenei ia o le ave le stangata i lau tawal fou a tautua nā ma oe lau tawal fou ia ave mal whau tauta i nane i toi la vea lau tawalea le mana e fou wha malo atu sunga ia sengi pale ia o le pa angal tatou por kalame malo atu fi au manga luenga o le ne yaso ia vai lau ta vale nei te wa ma sia lau ta vale fou lo fatu manuel nei Afiafi o le wa tape na mai tatou Tapuaiga o le ne Afiafi ia tonu fo se awala tatou te ma fau loto i le lofo le tua i le ne yaso le ngata i le malosi fo i mai ia fa pe fo le ma fau le isa fa tino tatou fi au manga luenga e fo ke mika ko ke fese tai ai i me fai ia ngalo i foi ia o lo fatasia pe tatou le nganga o le tua se me sa lua feu pua ai ne yaso ma se isi ia ma o lo to fa mangalo tatou tuli le ai le li e sufio tatou so tanga ko e fekawi kai au ko la ai a ke o le talo ai al po kalambi ma se o le time ya le nei to vala wai vala au telefoni me fa pena ai o lo kai o ka eskasa nguisi ingus ka ko fe kai au ai lo man fa lo tara nei ya o le tu ala lo tatou por kalame ia le asale faiva male mau fa tinonga tatou tiute ma faiva ia ai le ma fa ona te le nganga o le tua lima taita ina pe tatou le taimi male taimi o le uta pena mal tatou Tapuaiga Afiafi
le sunga i le whawhengainga, le sunga le whaifi au ia whawhui moono, ma le EFKS ai tō mtangi. Ia leo te pena mai mo le tātou Tapuaiga Afiafi la tu atu e whaise sao tu polanga te lavou, na i vivinga o le atua, tā le tō lai ono, ia te pena mai le tātou tofi ne Afiafi, sunga le whawhengainga ia whawhui moono, ma le EFKS ai tō mtangi mo le tātou Tapuaiga Afiafi. Mana lau whafonga, le ngata i lea, ia aloa le upufolfola le lia le mailana uona ia mo le tātou whainga lotu le nea Afiafi toi foi mai ia whaau au tātou por kalame. Wa on saulei so atuli o luma alanga ia te oe le tupu o tupu o te ulu fale atu o loma malu o vaia no loa nganga i le lo faia oe o utula i lea ma le leo le manu malo e si li lava oe atua umalava ma tote alanga mavi ia oe le fane tanga ia te oe o le leo o le manu malo ma tote alanga mavi ia oe le tama no te ingo ma toloto ia whaapale o i vinga le taulanga mu ia vi ia oe as I come I bow my knee behold my King Savior forever I enter in your face I see love with you Holy Spirit and I will rise and see another breakthrough for the greater one is living within me. We will stand and worship you. We will not back down in silence, but shout your victory. This is my song, my heart, my cry to you. Let this be a song of thanks, the music of my heart. Let this be our voice of praise. Jesus, you are my everything. Oh, I lift up my hands to you, and I will sing. I will sing. My tongue le fane tanga ia te oe o le manu malo ma tote alanga lavi ia oe le tama no te ingo ma toloto ia whapale o inga le taulanga mu ia vi o ia worship you. We will not back down in silence, but shout your victory. This is my song, my heart, my cry to you. Let this be a song of thanks.
tātou tāpua iantu I le tua. Ia e fia lava oe I le ali. Ona fo ina le ia I ante oe, o me manao iai lo loto. Ia e tuina antu lo wala I le ali, ma whātua tua I ante ia. Ona whaia lava lea ia. Se o tātou talo, mo le ngang pa ia. Le ali ie, lo mātou tua. Ua seu I whanua, tau tainga o le ne yaso pe ana whengai ai malo atu. Sa uni I mātou a wāle nei tāpua I ngā fias. Se te a vatu lava le vi inga ma le whātai I la ufi. Ai pangālea le ali elo mātou tu. Ne le mawhai o na anto antoa se vi inga o la ufi. Pe a le mawhataina I mātou e le mana o lo ngangpai. O le ala leo le mātou mua I tatalo. Mātou wala watu la ufi e ala I lo ngangpai. Fio mai ase I tā pena masaunia whale a nganga lo atunu. Au wāle vi inga o lau fio. Lo lava suafa Yesu Keriso. O mātou wole ma te tālo atua nei. Amen. O le whaitau ina o le tūspaia. Tūswilfilia mo I tātou I nei Afiafi. Peo na iai le whāsilonga le tūsi whaitau aso le kānesia. Maua mai lea I le whea ngai na tuai. Tusi al profeta o Isaia I lona mta upu e luas fulma leona. Whaitauina le whai upu mua mua. Se ia whaangata le whai upu e fulma le lua. E tai. O le au whaitauina nao ni nai whai upu. Whaafonga ia I le whetalai mai o le atua. E ala I niso na whiongpa ia. O lea aso e pese ai le nei pese le lau ele ele o yuta. O ia te tātou le maalosi o le ai. O le whaona tanga na te whaia lea ma pā ma olo. I nātou maia e o tau o pui pui. I nei euru whale mai ai le nuu ami o tonu e tausi le mea moni. E te leo leo ina ia fifi le mūlama leo mausalilo na loto. A wau o ia whātua tua I ato. Nā whātua tua ia o tōu le ali e whāma maulama. A wau le ali le atua. O le papa e whāma mauia. A wau o ia lafu tuina I lalo e sāna nofo I le mea mawalunga. O le aisa mawalunga. Ua wha maulaloina e ia. Ua wha maulaloina ua o I le ele. Ua whanga sia ma le fuefu. E solia ia e vai. O vai lava o e tinga ina. O vai foi o e mātitiva. Ua launta sia le ala o le wami o tonu. O e nā le ami o tonu. Ua e wha laule le ina le ala o le wami o tonu. E moni le ali e. Ua mātou whātalitali I ante o e le ala o whamasinonga. O le manao mātou lonto lo iai lea I lo suafa. Ma le wha manatunga I ante oe. Le ali ie, e te tuina mai le manuia I ante I mātou. A wā foi wa e whaia mo I mātou a mātou ngā luenga uma. Wha manuia mai le nganga o le tua. Tātou whaitau ma whanongo longo I niso nā whiong pai. Ia iate ia pēa lona lava vi inga. Nei māso uma. Se ia o I le whaamavau lama. Amen. O le launga I le suafa ma malu o le atua le tamaha, le atua le alo, le atua le nganga paia. Amen. Maua le matua o le launga le tusi pe on tātou whaitawina. I seia le mtaupu e luas fulma le ono, a le whai upu e tolu, ma le whai upu e wha o te toi whaitawina. E te leo ina ia fifi le mūlama le u mausalilo na loto.
a wā ia whātua tua i ante oi. Nā whātua tua i au tau lea li e whāmavau lava, a wā o lea li i lea tua, o le papa e whāmavau ia. O le manatu au tū o le launga, tu sai ma le whāsinonga, o le tusi whaitau waso i le nei aso, o lo whapea mai, file mu i le talitonuina o le li. File mu i le talitonuina o le li. O le file mu o se mataupu o lo lawa runga i ai manatu ma mo onga o le lalolanga. Ina ia vambe ia o na tino mai. O se mataupu o lo tau whai ngaru lue i ai. Nisi o whai ngā malo te mkalasi. Ngā lulue whātasi ma nisi o talitonunga lotu. Ai maise lava le tātou talitonunga whākeusiana. Au wā o le whatu leo le tala le lei. Ma le ngā lue ngā lofa nā whio mai ai lo tātou wali o Yesu Keriso. O le au mai o le filemu mo tangata uma. Pai mai le tala le profeta o Isaia. E winga i le whamoe moe o le whio mai o le Mesia. Pai mai o le alii o le filemu. Au le foi e whamauina e mātai o. Se vaenga o le fina ngalo lava leo o le Mesia. Lo tātou wali o Yesu Keriso e whampea. Amu ia e whātupuina le filemu. Au wae ta ua i lātou o atali o le atu. E ui ai na mata fele le tala le lei, malana mata upu sirisiri. Ai o le fatu lea malona puna mai, o le filemu. E tafe mai ai o na mga vai ese. Le ta mau a inga ai ma o ngā tutonga le mua i le fiong pa ia le atua. Ia o onga e tausia ai le vātangata. A maua le tangata le file mua le atua. Ua au ngō fie ma whai ngō fie o na maua le loto wha mangalo. Whai ngō fie o na maua le alofa. Whai ngō fie o na maua le loto on sai. Maua le whampale pane. Loto tele whaia le ami o tonu ma le ami o sai. Whātā waina i le au le nei Afiafi. Le whāsoa whare nganga le profeta o Isaia. Pe iau na au mai manino ai le manatu au tu. File mu i le talitonuina o le li. Lona winga. Ele ai ase isi au wala. Ele ai ase isi vai fofo tātou te mau ai le file mu i to tonu o tātou noto. Wana au lea tua lama. Na au lea tua. Tātou te sa ili ai ma le whamaoni. Tātou sa ili ai ma le loto talitonu. Ai le maua pe a whai tātou te o ma le loto māsansana. Ma le loto le talitonu. Paenga le tusina whai tauina le nei Afiafi. O se fe au whamawhanawhana. A se fe au oro a fi mai ai. Se tala whawhiawhia loto mo le a ingo le atua. Nea ua manino mai. Ua ite whanua lau. Ua whaalao le masina oso o whaamanianga mo le a ingo yuta. Ina ua tuanai atu wasa. Sa fe soua ina ai le wholaunga o no le le whaalongo ma le leo stai. Le talitonuina, le file mu ma le alofa tu no le atua. Fitus fultau sanga, sa nofo to i lalo yuta le pule a Papelonia. O se taimi umilea, manatu foi ua lava le a taimi. Sa whai ai ele o Papelonia, ma whale a oma. Sa atu e ta pena ai le o la fau. Ia i loa na whaalongo mau stai i le atua. I loa na ola mata. I loa na awa. Ma mana ia le atua. Ma le wha moe moe leo le whiaua Isaia. Mo le ngata mo le nua yuta.
ai whapea fo I tātou uma. O le whaeloa ina o le pule au awa le atu. Ma le wha moe moe o lo nā lofa tū noa, e ala ina wha masino ngā mi o tonu. O le wha masino ngā mi o tonu o le atua, o le file mu, e sui ai le popole ma le mawhitia, sui ai la ngono le mautonu ma le whememea. Whai upu mua mua, whai tauina ma le tā upu le nei o le Isaia e lua suma leonu. O le aso e pese ai le nei pese I le lau ele ele o yuta. A o la le fai salamo o se o fia fia I nā pese ia. O ai se a le fia pese. O lea ua fola fola ma au mai mana malama le fe au o le alofa tu no le atua. O le ai malosi ma le whaola tama. Kai mai e fai ma au pā ma olo e malu ai le nuu ma le fili. Malu mai ai po ngā mani mea whangta. Ar sivi. O ai lea ai malosi. O ai lea whaola tama. Whape I ona fōlinga malona tino mai. I oe Samoa. O lea ua amata ona seu mālia I whanua. E tātou whātama soali inga I tiute mo tā whaiwālu whirima. O le nei fo I tausanga. Ai le tūlongo longo whaiwa le tala le le. E alanga pēa ma ta pisa ino na wha moe moe tau ame. Ia aua ne I ngalo le tū. I taimi māso ma. Ia tātou sa ili pēalo na while mu. Le angai le utoi whaingo fie ne yaso. Mai whea nei taua ma nei whi vai mai ina. Mai whea nei mau wha mai. Ma nei mau wha whi tāuri. Wa whesoa ina ile lalangi. Iesu ana wheta lai. Ia o tau matala ele au noa. Ia te talo. Ina ia maua le malosi. E sao mai a ia mea. O le wha moe moe le nāma le nganga o le whiau wha le nganga. Mo I tātou Samoa I le nei Afiafi. Ia tātou tūtū mau pēa. I lo tātou talitonunga wha le whātua tua. Lo tātou talitonunga wha kerusiano. Ua nao le atua lama. Na te leo leo ino tātou tangata. E ala I le mana o lo nā nganga pa ia. O lo iai le file mu. Wha marusia pēa le whiau o le profeta. Ia tātou whātua tua pēa I le atua. E wha mawau. O le tātou ngā luenga lea. O le anava tau lea le au keusiano I ne yaso whangta. Tā lai le talamoni. Tā lai le tala o le alofa sa ili o Yesu. Tā lai le tala le leo lona file mu. Sa moa le tātou anava tau le nā. Ia langa tila pēa le kālesia keusiano I lana mautau ame. O le langona ina o onga o le file mu moni mai le atua. O le loto talton. Tā lo whai le lalo langi ne yaso. Wa suru whai solo le whai tau 4 miliona o lai tangata. Ai sea. Wa le ai se wha moe moe. Tau sa ili se la mea. Tau sa ili se file mu. Ai a oe Samoa. A mu ia tātou. O lo tātou ta fili sau noa I manuia o le atua. Le sao lo tonga I le ai se pāpui pui. Ai va ai ane I maua ula futu futu. A ua ne ngalo le wha masino ngā mi o tonu o le atua. Le a lavolo sila sila mai pēa. A ua ne o tātou ngō wha. Se whangu whangu. Se I va ai ane upu mata mata te tele o tā whamai. Whamai le atua Samoa. Ma natu lea masalangona. Samoa tā lai whamai le nā. O mea uma I ao I le atua. O mea uma I a whesili I le atua. O le tala moni le nā. O le tala e manuia I pēa. O e Samoa malouru mana. O le a fio mai o ke riso. O le a ai malosi le nā. O le a ai pa ia le nā. A toa I ai le mana o le atua. Ma o le wha o le tanga sili le nā mo tanga tauma.
Ma le whaalinga fo i naolo na while mua e tusai ma le natua o te tele o le nei vai aso. A le mea moni a Samoa. Ua lewa no iai o tātou lau whanua le while mua o le atua. A whe varu se lau tōru se furu tau nuu le tana le lei. Tau sanga le nei wha amna tunai le se lau iwa sfuma lua. Tau sanga tanu. O na tau nuu le tana le lei o le while mua. A le whawhitau. Le alama tātou te reo tali tonuina. Le alama tātou te enapea. Le foi tātou te māsau salo ia. A Yesu Keriso. O le while muna ia au maia. E leo leo ina ai o tō whina ngalo mo tātou loto. Ma o le tali foi le nao whawhita ori mo puapua ngā. Wa na o Yesu Keriso. O le ali o le while muna. Amen. Ora tātou pese o Samia. Se lau vale sulu lima le pese.
tātou tālusanga. O le tālo le whātai, whātua senga, ma tuina atu nisi o tātou mana o iluma o le atua. Se o tātou wifo matanga. Le ali ielo mātou tua. O ponto lo atunu. I tu tonu o maota malawa o a inga taitasi. A wao le mātou tū lea maleanga. Ua whātala lele ina e lau fio. E ala i le mōli mau a lau tala lele. Le lau mātou iai le nganga ifo le la. O le tau afiafi o le teimi o mātou tāpua inga māsani. Mātou toi o mailama. O mātou toi o atu i lau fio. E whāfo i atu le vi inga. A vatu le whāfitai. Ma wha nene ina pea lo suafa e wha vavau le ielo mātou utu. O no lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou wha fitai le ne aso. I le ala usu atu a lo watunu. I fe au ma ngā luenga. Wha tino ina o lātou tiute ma mtawhaioi. Ia wā lava le manuia o le atunu. O i lātou fo i tiute ma whaiwa. Ngā luenga wau au nanga i tutonu o lau e kalesia. Ia wā fo i le anga inga pea o le tala le leima le wha moe moe o lau finangau. Ia mātou whāfitai o le wha moe moe lamba o le ni aso o ngā luenga wha wau. Pei foi o na iaina ia mātou whanau. I tutonu o whare a onga ese. O no whaanga o lau tā pena ma sauni ai. Ia le poto sala lau a walo lātou lumana. Ia ele ngata i lea o i lātou foi. O e sa ngā lulue i o lātou whaiwalo filima. A wale manuia o nu. A wale manuia o ainga. A tai nane lama le tangata lava ia le ielo mātou tama. O le nganga whātai wha wau le ielo no le tāpua inga. A lai tamam tina mātutua. O i lātou o lo whapena o na tāpua ia whea. Ia whaiva o lo whenga iai. Ma le atunu ia e maise o tangata o malang. Ia e vi ia ala o fio le ielo mātou utua. E i lau foi na whengai pere atunu ma whawhita auli. Ia e maise foi o le ne aso mātou tautonu. Ia e foi na iau tangata o iai whanoa noanga. O no lawa lau paia. O whanave lame foi ma mea watu. Ia e whawhitai te letu la wha. A wao ina pea i mātou, lau lava file mu, e te leo leo ina i pea o mātou loto, o le anganga, ma le mawhauwhau. Mātou whaafitai la u fiolo, wau whamanianga e tele, i le neia tunu o Samoa. Mātou wāwai e tupea i ala whaasala lau. Tele o vāenga o le lalo lami, o loo whenga i pea ma mawhitianga. O no whalawe lame e whane nātua. O taua ma whe vai a inga. Ia e maisi o wha mai ese. Ia ma le tele o mau wha whita uli ma pua ngā. O wha pena fo o na tau mia ai le aiata tau ma le ola sao loto. O toa tele o lau whanau. Ia o nao lau fio lama e te sila fia winga o ia mea. A se whe au ma se a o onga lea mo le neia tunu. Ia o mātou tūtū mau pēa i lau fio. Mātou mawhauwhau ma vāwa i fo pēa i le aso, ma le aso. E ma e walu a lofa i a te i mātou. Mātou i e foi ma talitonu, e leo so mātou le lei. Ia po se mata alia, po se anta ma mai o le neia tunu. A wā ua nao ni au auna le au ngā. Ua nao ni ngā luenga e whaifua. Ai ua whai lama lau fio. Ma olo ma malu. O mātou whātua tua ma tali tonu iai. Lea lama o lo sao mauli ai le wholau ngā lo tunu. Ia mātou whātai pēa lea li e lo alofa whālia lea. Le nei sao le tonga tāua o mātou iai. Ia e maise o au whaamanu ianga e te. Mātou whātai le ngā luenga o lo whea ngai mau e kālesia ke usiano. Le lātou foi pito la au ma le nawhatausi. Longo ina pēa lo tunu. E ala i lou fina ngalo ma le wha moe moenga o le tala le lei.
ia ua lava le au nanga mo lau fio ma lo lava finanga fa tai ai le ie ua na le se no le ngaluenga le tala le lei o lo fitai tunga ia o kanisia ma tu ton ma tu te le lo matango fio ma lo ma ua fai fo i lau fio ma to manga mo i mātou i aso umoro mātou wala. Ia mātou whātai au a whionga pa ia awa mai, ni foi u Afiafi o e whentalai ma whamanatu i a Samoa. O le while mu moni lama, o lo i lau whio, pe a whaile mātou sa ili antu, ma le loto talitonu, ma le loto whamau. Whātai le ngā luenga whai pe alo a nganga pa ia, o lo mawhitai na lama o mātou loto whaingatā, tau fai pe ina ia matu i mātou lo lama finangana. Ia e meisio le manu malo ina peo whawhi tā uri malu i tau tele. A le whātai sili a lo atunu le nei Afiafi, o le whālatanga na saunia e lau fia e ala i lo soifua pa ia o keriso, na ofo ina mai. O le ala leo i mātou i malo, ina ua. Awa e sea noa no tanga, talu le lua i tangata. Au sa loto i mātou e ulu whale atu le pa ia o lau fio. Ia ta mai e tu mau tu pēa, lo lava vi inga, o lo mamalu ma lo silisili esi. Nei māsa umasi au le whamau. Ia tua ami o tō nue, mātou whamau lalo pēa. O lea nei la mātunu o se atunu fau vale. O se atunu fe foi ai, i luma o lau fio. Wa naona mātou pe pese mo mātou ala langa o Samoa e whaambai i lau fio. O Samoa se atunu rotu o se atunu keusiana. A o sila fie e lau fio me uma i le whamaoni o lo mātou wola ina o lo finangano. Ne ala leo lo mātou puno no wifo o mātou lonto. Mata o māsiasi sanga inga ma lau fio le li. Whaapale mai alo wanganga. Whamangalo i le ifonga alo o tunu. O mātou tai whāne mālo, tai whāne anganu, tai o au tāne sia mō mātou tangata anu malau. Au mai aloa lofa tū noa, loa lofa muti vale le li, se ia wha māngalo ai, loa tunu ule i ero mātou tua, e alai le mana le tos po i o Jesu Keriso. Ta mau mātou tāna, mātou whanongo lava, mal manino i lo feta lai mai. Mātou tālo le lie, au mai a pēa lo file mō. Se e whamanui ai lonto mā nganga o lo tunu. Au mātou wanga i atu pēa, au wāre whae uino fe au mangaluenga o le nei tausanga. Mātou tālo i lau fio. Nei a iai pēa le nganga o lau fio i lonto tai o le nei tunu. Ia maua lava e la tau le file mu moni lea mai la fio. E ngalu lue whaatasi ai. A wale manuia o le atu. Stano foi wha manuia ia i la tau. O lo ngalu lue so se au nanga. So se mtātama so se tilte. A wale manuia o le nei atu. Maua pēa i la tau le file mu lea. E maua ai le wha maoni o le ono sai. Ma le alofa le ni. Talo fo ia whamanuia le ngā luenga o lo whea ngai ma ua kānesia. A wā lava le whamoe o lau tala le leima lo walofa. Ina ia tū mau pēa i mātou leo la whātua. Ma le sa ili atu pēa i le paolo au au. A wā lava le anga ingo le rumanai whe au mga luenga. Mo se vi ingo o lau fio le ielo mātou tamā. Ia mātou talo whamanuia lama. I le loa lo atunu. Tonu pulenga anu taitasi, ali ma fai pule mai lanto uma. A wale manuia o nu mafioanga e meiseo ainga. Ia taitai na pea i mātou e lea nganga o laufi. Mātou talo le lie ianga le lei. Na ia tunu ufo i manisi o whala poptonga mai fafo. O eo lo anga le lei maalo lofa mai. Ia wala varsi tia o le tamau ainga o le neia tunu. Ia whātupuina pēr la ufio le alofa, ma ia whamanui atu, i lo lātou wānga le lei, ma lo lātou langolango mai, ia iso se ala wāre manuia o le nei atu, mātou tāno fo i le ie, tele o taua ma whiwai mea inga o wha mai wā whiaile la lo langa,
ia ele mawhai ona o antu i ai lo mātou alofa whaatino. A u mātou i atu lama i la ufio, le ali o le file mu, ina ia iai le file mu o la ufio, i tai o nā antunu, ma ia maua ai le loto maulalo ma le loto whamanga, ia mātou maua se lalo langi, file mu ma le no nofo whialfana. Ia mātou talo, tu maupea u wha mai senga ma wha mawhan whananga, ia i rātou u wha no noa ma mawhatia, o e foi o roo iai la ngono o le me ai ma le mautonu. Ia mātou tālu sia le pōng sā ua o mai, sa unia i mātou i mālo longa le lie, ia mātou tālu o lau fio lava, o le leo sili lo mātou ola, e te leo lava i lo mātou fafo, lo mātou whana. O a mātou tālu ia le lie, whātasi ai ma le tele o tālu, i le loto o tangata lava ia o si la fie lau fio meu malanga. O nao la mātou tau ma wha leo, a o lo lava fina ngalo alofa ma u wha muniang, ia whaia lea mo mātou le li. O mātou tālo ia o ole ma la uantu, e ala le suafa ma malu o Jesu Keriso, lea li i ma lo mātou wha aola e tō tasi. Ale manuia ma le file mu o la u fio le atua lo mātou tamā. Le alofa sisi o Jesu Keriso lo mātou li wha aola. O le māwhtanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia. Ia tū mau mai le ilunga o Samoa ma lau whana uma le lau langa. Nei se o i le whamavau langa. Amen.
Manatu lewa sopolangi le fetu talmatangi ya le tatou tapuaiga o lenei afiafi ia manatu fo'i ua longu i pulotu ia le mapuea le tamaloa o le talelei i lau fa'afofoga i so o se tafa fa'aleo le ga fa'afetaitele i le tatou tapuaiga o lenei afiafi pe ona fitaituga i ai le susuga i le fa'afegaiga ia fuao fui maono ma le fakasa tomatagi fa'afetai mo tapenaga matagofie manatu lava lele ua tapena fa'afafine toto'aga le tapenaga o lenei afiafi e ala i le fe'au folofolo mai mo le whanau whātuatua le atua le ngata i lea ia whapea fo'i talosaga ua tangi sā i lea li'i ia ua ni whamanuianga mo se o tātua tunuu mana tama whanau e le ngata i le malo ka le sia o i tū malo o ainga whapea fo'i tama whanau i so se mea o le nei larolangi whaftaitele i lausunga i le whawhengainga mo le tātou tapuaiga ia sanga whaatumu pea le atua le utu ia maua pea le mawhauwhaunga whaalenganga ia wā lava le ngāruru e ai le ngāruenga le atua maua le lua soifua malolo ina le tino o le mawhauwhauma le nganga ia wā fo ia tāleni ma walaunga ese ia ua whaonga ina e le soifua e le atua le soifua e le nei vai tau manua tele lau sunga le whawhengainga ma le whalitua ma le ainga ia le ngata fo i lea o le tele o tātou e kālesia ia mai ona mauna tele se o mauna iti ia whapea fo i ia le ngāruenga whaiwhai pea le au asafo le au ofisa le au whaipese ma le au whaipese sang whamanuia le atua lau sunga le whawhengainga ma le tātou e kālesia e whakasa i tōmatangi tātou tapuaiga o lenei afiafi ia manatu foi o le avanoa e whaleo ai le agaga whaafetaitele i le tapuaiga lausuga le toeina ma le faletua ia le gata foi lea o le loaloa o le nofa faafegaiga ma faletua i le tatou e kalesia le tatou pulega fegai ma tatou tapuaiga o lenei vaiaso faamalo atu ia mo galuega e ala i tapuaiga o loo fegai ai le taeao ma le fiafi lausuga le toeina ma faletua faapea foi le aufai galuega i faafegaiga ma faletua ia ma le nofoa e kalesia ia kalesia aulotu ia manu o loo feagai ma le tatou tapuaiga lenei vaiaso faafetaitele ae o le a faafoga le tatou atunuu ia inai faasalalauga ma faasisilaga faalau tele ua maua le tatou polokalame lenei afiafi ia ua fo'i lou silafia ini vaega ua maua le tatou polokalame. Employment opportunity. CCCS is inviting applications from qualified individuals for the following position. Position Chief Accountant. Salary will be commensurate with experience and qualifications. Type contract is for 3 years renewable. Location CCCS Central Office, Tamalingi. Closing date 4 p.m. Monday 31st October 2022. Job profile. The appointee will come under the direction of the church treasurer. Chief accountant performs the general accounting and financial statements reporting of the church. He or she ensures that the church produces timely, accurate accounting data and financial reports, as well as complies with CCCS policy, public accounting standards and government status. Requirement: must be CA or CPA or partly qualify with a degree majoring in accounting. 3 to 7 years relevant experience, of which the other is of supervisory role. Excellent knowledge of accounting software such as Xero and Attaché is essential. Must be computer literate and experienced in Microsoft applications. Experience in church accounting, non-profit is essential. Must be neat, well organized and able to meet deadlines. Understanding and respect of accounting body code of ethics is essential. Job description can be uplifted from the General Secretary's office at the John Williams Building, Tamalingi. All applicants need to provide verified copies of qualifications and up-to-date CV, 3 respected referees with genuine contact information and a letter from your church minister. Please mark all applications, chief accountant, and address to the General Secretary, Congregational Christian Church Samoa, 5th floor, John Williams Building, Tamalingi, Apia. Reverend Vavato Tofao, General Secretary, CCCS. Of the General Secretary,
Employment opportunity. CCCS is inviting applications from qualified individuals for the following position. Position internal auditor. Salary will be commensurate with experience and qualifications. Type contract is for 3 years renewable. Location CCCS Central Office Tamalingi. Closing date 4 p.m. Monday 31st October 2022. Job profile. The appointee will come under the direction of the Church General Secretary. The internal auditor ensures that the effective system of internal control is in place and complied with at all times, and to advise on policy and/or procedure changes as appropriate. He or she ensures to identify risks and suggest risk management actions, and to examine and evaluate systems and activities in the CCCS Central Office. Requirements: must be CA or CPA, A or CPA, or partly qualified with a degree majoring in accounting. 3 to 7 years relevant experience, of which the other is of supervisory role. Excellent knowledge of